Before we start the Dhamma talk today, let us request Tisarana and Panchasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanataya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katva silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanataya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katva silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanataya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katva silang detha me bhante Yamahang vadami dang vajita ama bhante namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa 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 buddhang saranam gacchami dhammam saranam gacchami sanghang saranam gacchami dutiyampi buddhang saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami sarana gamanam paribonam ama bhante panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
Macha Pamadatana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Appamadina Sambadita Ama Bante Sadhu Sadhu Sadhu. Today on October 30, 2022, I am going to continue the subject of last month Dhamma talk on effort, Vīriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samādhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. ပြီးခဲ့တဲ့လကဟောခဲ့တဲ့တရားရဲ့အဆက်အနေနဲ့ဒီကနေ့2022အောက်တိုဘာ30ရက်နေ့မှာကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရေးသားချက်တွေပေါ်မှီပြီးဝိရိယတတိတမာရီနဲ့ဆက်တဲ့တရားအမျိုးအစားကိုဆက်ဟောပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. သင်တရားအထုတ်ရမှာကျေးဇူးများမယ်လို့ထင်ရတဲ့မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးထံမှအထူးမှတ်သားပွဲ3ခုကိုမျှဝေလိုပါတယ် Number 1, the mind must be one-pointed and must not mix with raga, dosa, moha, etc. How should one establish this? One must establish this mind after seeing the characteristic of disappearance. With every noting, the objects are destroyed, disappear, are finished, come to an end. One must always know in this way. Number 1 ယာကဒေါသမောဟစသည်တို့နဲ့မရောရဘူးစိတ်တစ်ခုတည်းတည်နေရမယ်ဘလို့လို့တည်တယ်လဲဆိုရင်အပြည့်လက္ခဏာလေးထင်းပြီးတည်နေရမယ်မှတ်တိုင်းအာယုံလေးတွေဟာပြတ်သွားတယ်ပျောက်သွားတယ်ကုန်သွားတယ်ဆုံးသွားတယ်အဲ့ဒီလိုအမြဲသိနေရမယ် Number 2, the saying is Samādhi Bhikkhave Yatha Bhutam Vijananti. If concentration arises, then insight knowledge must arise. After attaining concentration, why don't these hermits with jhana attain insight knowledge? When Mahasi Sayadaw was young, after pondering over this on his own, Mahasi Sayadaw could not understand it. Later, when Mahasi Sayadaw was old, only after practicing Vipassana meditation, only after reflecting with Vipassana, did Mahasi Sayadaw understand. When individuals in the absence of Buddha Sasana attain concentration, only Samadhi arises. There is no Vipassana method of practice. Number 2တမာဟိတောဘိက္ခဝေယထာဘူရံပဇာနာတိတမာရိဖြစ်ရင်ဉာဏ်ဖြစ်ရမယ်ဆိုတယ်ဒီဇံရယသိတွေတမာရိဖြစ်ပြီးဘာကြောင့်ဉာဏ်မဖြစ်တယ်လဲဘုန်းကြီးများငယ်ငယ်တုန်းကကိုယ့်ဟာကိုယ်စဉ်းစားကြည့်တာသဘောမပေါက်ဘူးနောက်တော်တော်ကြီးလာမှဝိပဿနာတရားတွေလဲအားထုတ်ပြီးတော့မှဝိပဿနာနဲ့
စဉ်းစားမှသဘောပေါက်တယ်သာသနာပကပုဂ္ဂိုလ်တွေကတမာရီဖြစ်ရင်တမာရီတသက်ဖြစ်နေတာကိုဝိပဿနာရှုနည်းမှရှိမှမရှိပဲ Number 3, sometimes when one's meditation improves, the mind is extremely excited. When joy arises, one's mental energy also increases. Some people also make extreme effort in the practice. When the mind is too active in this way, one must calm it down. If one does not calm it down, not only will one's meditation not progress, but it can also deteriorate. Therefore, for people whose minds are excited in this way, meditation teachers must teach them to calm down. If these overactive people are praised, they tend to become disorderly. နံပါတ်3တစ်ခါကြတော့တရားကတိုးတက်လာတော့စိတ်တွေကတိတ်ပြီးတော့မြောက်ပြီးကြွနေတဲ့အခါရှိတယ်ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ပြီးတော့အာတက်နေတာလည်းရှိတယ်တချို့ကလည်းပဲတရားတွေအလွန်အကဲအားထုတ်နေတာလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီလိုကြွလွန်နေတဲ့အခါနှိမ်ပေးရမယ်တဲ့မနှိမ်လို့ရှိရင်တရားမတက်ယုံနေမဟုတ်ဘူးပြက်ကုန်တတ်တယ်ဒါကြောင့်ကမ္မထမ်းဆရာတွေဒီလိုစိတ်ကြွနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြရင်နှိမ်ပြီးတော့ခေါ်ရတယ်အဲ့ဒီလိုကြွနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမြောက်ပေးမိရင်တော့သွားရောပဲတခါတည်းကိုယ်ရုပ်ကာယတွေရှောက်ပြစ်ကုန်တတ်တယ် When does Samādhi Sambojjhanga become obvious? Samādhi Sambojjhanga is obvious from Uddiyamaya Jnana and side knowledge of rising and passing away. It also arises prior to this. It also begins to arise from Namarupa Brahmacharya Jnana. If one is not yet free from hindrances, this concentration does not arise well yet. People who are past beginning to practice have hindrances. Their minds run to this and that object, wander off here and there, and they have to restrain their minds a lot. တမာရီတန်ဖို့စဉ်ကဘယ်ချိန်မှထင်ရှားပါသလဲတမာရီတန်ဖို့စဉ်တရားကဥရိယပိယဉာဏ်မှာထင်ရှားတယ်ဒီရှိကလည်းဖြစ်ပါတယ်နာမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ်လောက်ကလည်းစပြီးတော့ဖြစ်တယ်နိဝရဏတွေမကင်းသေးလို့ရှိရင်ဒီတမာရီကောင်းမဖြစ်သေးဘူးပထမရှုကာစပုဂ္ဂိုလ်ကနိဝရဏတွေကရှိတာကိုဟိုအာယုံပြေးဒီအာယုံပြေးဟိုထွက်လိုက်ဒီထွက်လိုက်အင်မတန်ထိန်းနေရတယ် When concentration becomes strong, however, the mind no longer goes off anywhere, and the mind dwells on one point. That the vipassana consciousness exists by itself. The preceding mind is also a noting mind. The succeeding mind is also a noting mind. Only the noting mind pours onto every noted object. Here, one is free from the hindrances. Starting from this time, one also comes to know physical and mental phenomena separately. If Citta Visuddhi arises, then Ditti Visuddhi arises. After Ditti Visuddhi arises, developing higher knowledges
stage by stage. When one reaches the insight knowledge of dissolution, Venganyana, Vaya Lakanubhatani Katanja Vipasaganam. တမာတိအားကောင်းလာတဲ့အခါကျတော့ဘဲမှမပြေးတော့ဘူးစိတ်ကလေးတစ်စိတ်ထဲတည်နေတာဝိပဿနာစိတ်ကလေးတစ်စိတ်ထဲရှေ့စိတ်ကမှတ်စိတ်နောက်စိတ်ကလည်းမှတ်စိတ်မှတ်ရအာယုံလေးမှာမှတ်စိတ်ကြီးပဲကြာနေတာပဲအဲ့ဒီမှာနိဝရဏကင်းသွားတာပဲအဲ့ဒီအချိန်ကစပြီးနာယုတ်တွေကလည်းပိုင်းခြားပြီးသိလာတယ်စိတ်တဝိတ္တုဒ္ဓိဖြစ်ရင်ဒိဋ္ဌိဝိတ္တုဒ္ဓိဖြစ်တယ်ဒိဋ္ဌိဝိတ္တုဒ္ဓိဖြစ်ပြီးအစဉ်တိုင်းတက်လာတော့ဘင်္ဂဉာဏ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ဝယလက္ခဏုပဋ္ဌာနေကတင်စဝိပဿကာနံ Why do people who practice vipassana have to establish this ekata and one-pointedness of the noting mind? Vaya lakhanupatthani katanja ekata, which is one-pointedness of mind that sees the characteristic of disappearance. Ekata is the ekata, which is the one-pointedness of mind, vipassana of the vipassana yogis. People who practice vipassana must establish one-pointedness of the noting mind with this ekata. Aside from these, the mind must not mix with other mental states. The mind must be one-pointed and must not mix with raga, dosa, moha, etc. How should one establish this? One must establish this mind after seeing the characteristic of disappearance with every noting. The objects are destroyed, disappear, are finished, come to an end. One must always know in this way. ဘာကြောင့်ဝိပဿနာရှုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီဧကတ္တနဲ့ရှုမှုစိတ်တစ်ခုတည်းတည်နေရပါသလဲဝယလက္ခဏုပဋ္ဌာနေကတင်စာအပြည့်လက္ခဏာထင်သောစိတ်တစ်ခုချင်းတည်းသောဧကတ္တသည်ဝိပဿကာနံဝိပဿနာယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တို့ဤဧကတ္တံစိတ်တစ်ခုချင်းအဖြစ်တည်သောဧကတ္တပေတည်းဝိပဿနာရှုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီဧကတ္တနဲ့ရှုမှုစိတ်တစ်ခုတည်းတည်နေရမယ်ဒီပြင်ဟာတွေနဲ့မရောရဘူးယာဂဒေါသမောဟစသည်တို့နဲ့မရောရဘူးစိတ်တစ်ခုတည်းတည်နေရမယ်ဘလို့လို့တည်တယ်လဲဆိုရင်အပြည့်လက္ခဏာလေးထင်းပြီးတည်နေရမယ်မှတ်တိုင်းအာယုံလေးတွေဟာပြတ်သွားတယ်ပျောက်သွားတယ်ကုန်သွားတယ်ဆုံးသွားတယ်အဲ့ဒီလိုအမြဲသိနေရမယ် When one notes once, the object disappears. When one notes again, the object disappears. One sees only the disappearance from preceding to succeeding stages. When one notes the rising of the abdomen, not only the rising but also the noting mind disappears. When one notes the falling of the abdomen, not only the falling but also the noting mind disappears. When one notes pain, the pain also disappears, the noting mind also disappears.
When noting moving while moving the arm, the movement also disappears. The noting mind also disappears. With every noting, everything immediately disappears. There is nothing that remains. တစ်ခါမှတ်ရင်ပျောက်သွားရင်နောက်တစ်ခါမှတ်ရင်ပျောက်သွားရင်ရှေ့စဉ်နောက်စဉ်အပြောက်ကြီးထင်နေတာပဲဖောင်းတာမှတ်လိုက်ရင်ဖောင်းတာတွေမဟုတ်ဘူးမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးပါပျောက်သွားတာပိန်တာမှတ်လိုက်ရင်ပိန်တာတွေမဟုတ်ဘူးမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးပါပျောက်သွားတာနာတာမှတ်ရင်နာတာလေးလဲပျောက်မှတ်တာလေးလဲပျောက်ပဲလက်ကလေးလှုပ်လို့လှုပ်တာမှတ်လိုက်ရင်လှုပ်တာလဲပျောက်မှတ်တာလဲပျောက်မှတ်တိုင်းတစ်ခါဒီပျောက်ပျောက်သွားတာတစ်ခါမှတည်နေတာမရှိဘူး What is the cause of coming to know that only phenomena characterized by impermanence exist? Therefore, because one knows that with every noting, phenomena are only disappearing. The yogi knows anicca, impermanence thoroughly. Anicca nupassana arises well. Just as this anicca nupassana arises, one also comes to know that everything is also dukkha. Since people who live normally think that everything is permanent, they think that everything is happiness. In that there are a lot of good things. အနတ္တလက္ခဏာတရားကြီးပဲဆိုတာယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဉာဏ်မှာရှင်းပြီးတော့သိအောင်လို့ဘာကကျေးဇူးပြုဝေရပါသလဲဒီတော့မှတ်တိုင်းမှတ်တိုင်းပျောက်ပျောက်သွားတာကြီးပဲသိနေတဲ့အတွက်ဒီယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကအနိစ္စမမြဲဘူးဆိုတာကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိတာပေါ့အနိစ္စနုပတနာဉာဏ်ကောင်းကောင်းကြီးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီအနိစ္စနုပတနာဉာဏ်ဖြစ်တယ်လို့ပဲဒုက္ခဆင်းရဲတွေကြီးပဲဆိုတာလဲထင်လာတယ်ဒီတိုင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတော့မြဲနေတယ်ထင်တော့ချမ်းသာတွေအကောင်းတွေအများကြီးရှိတယ်ထင်နေတာကို Because of experiencing phenomena that are rising and passing away non-stop, it becomes clear in the yogi's mind. And one comes to understand that there is no happiness, there is nothing to rely on, and that phenomena are continuously rising and passing away. So, how can there be a person or a being? There are only phenomena that are arising according to their own nature. There are only phenomena characterized by impermanence. One must know in this way. Being able to know in this way is because of concentration. ခဏမစဲဖြစ်ပြနေတဲ့တရားတွေဘာမှချမ်းသာတာမရှိဘူးအာကိုစရာဘာမှမရှိဘူးဖြစ်ပြနေတာတွေခဏမစဲတွေးပြီးနေရတော့ပုဂ္ဂိုလ်တ attva ရဲ့လို့ပဲရှိမလဲသူ့သဘောနဲ့သူဖြစ်နေတဲ့တရားကြီးပဲအနတ္တလက္ခဏာတရားကြီးပဲဆိုတာယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဉာဏ်မှာရှင်းပြီးတော့သိလာတာအဲ့ဒီလိုသိရမှာပေါ့အဲ့ဒီလိုသိအောင်လို့ဒီတမာရီကကျေးဇူးပြုဝေးတာ Samādhi bhikkhave bhaveta samāhido bhikkhave yatha buddhaṃ bhajanati. Bhikkhave monks bhaveta develop Samādhi concentration.
concentration must be developed. Samādhi, the person who is concentrated, Pajanati knows Yathabhutam correctly. တမာရိန်ဘိခဝေဘာဝေထာတမာဟိတောဘိခဝေယထာဘူတံပဇာနာတိဘိခဝေယဟန်တို့တမာရိန်စူးစိုက်တည်ကြည်မှုတမာရိကိုဘာဝေထဖြစ်ပွားစေကြပါကုန်လောတမာရိဖြစ်စေရမယ်တမာဟိတောစူးစိုက်တည်ကြည်သောပုဂ္ဂိုလ်သည်ယထာဘူတံဟုတ်တိုင်းမှန်စွာပဇာနာတိအပြားဖြစ်သည် This means that because of Samādhi, when the mind becomes stable, one sees correctly. Aniccanti Pajanati, one also knows it is impermanent. Dukkhanti Pajanati, one also knows it as suffering. Anattati Pajanati, one also knows it as non-self, as mere phenomena. တမာရိဖြစ်လို့စိတ်တည်ကြည်လာရင်ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာမြင်ပါတယ်တဲ့အနိစ္စန္တိပဇာနာတိမမြဲဘူးလို့လည်းသိပါတယ်တဲ့ဒုက္ခန္တိပဇာနာတိဆင်းရဲလို့လည်းသိပါတယ်တဲ့အနတ္တာတိပဇာနာတိအတ္တမဟုတ်သဘောမျှပဲလို့လည်းသိပါတယ်တဲ့ Although the hermits who have attained jhana in the absence of Buddha Sasana gain Samādhi, why don't they attain insight knowledge? When Sayadaw was young, he thought in this way. There are hermits who have attained jhana in the absence of Buddha Sasana. They have Samādhi and also have attained jhana in the absence of Buddha Sasana. They can even fly in the sky because of attaining supernormal powers, Abhinya. One cannot deny that these hermits attained concentration. Although they have attained Samādhi, these hermits do not know anicca, dukkha, and anatta. သာသနာပကဇံရယသိတွေတမာရိဖြစ်ပေမဲ့ဘာကြောင့်ဝိပဿနာဉာဏ်ကိုမရနိုင်ပါသလဲဘုန်းကြီးများငယ်တုန်းကစဉ်းစားဘူးတယ်သာသနာပကဇံရယသိတွေရှိတာကိုသူတို့တမာရိတွေဖြစ်နေတယ်ဇံလဲရတယ်အဘိညာဉ်တွေရလို့ကောင်းငင်တွေတောင်သွားနိုင်နေတာပဲအဲ့ဒီယသိတွေဟာတမာရိဖြစ်နေတာဘာမှညှင်းစရာမရှိဘူးတမာရိဖြစ်ပေမဲ့လို့အဲ့ဒီယသိတွေအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတွေမသိဘူး The saying is Samādhi bhikkhave yathabhutam janati. If concentration arises, then insight knowledge must arise. After attaining concentration, why don't these hermits with jhana attain insight knowledge? When Sayadaw was young, after pondering over this on his own, Sayadaw could not understand it. Later, when Sayadaw was older, only after practicing vipassana meditation, only after reflecting with vipassana, did Sayadaw understand. When individuals in the absence of the Buddha Sasana attain concentration, only Samādhi arises. There is no vipassana method of practice. တမာဟိတောဘိက္ခဝေယထာဘူရံပဇာနာတိတမာရိဖြစ်ရင်ဉာဏ်ဖြစ်ရမယ်ဆိုတဲ့ဒီစံရယသိတွေ
တမာရီဖြည့်ပြီးဘာကြောင့်ဉာဏ်မဖြစ်တယ်လဲဘုန်းကြီးများငယ်ငယ်တုန်းကကိုဟာကိုစဉ်းစားကြည့်တာသဘောမပေါက်ဘူးနောက်တော်တော်ကြီးလာမှဝိပဿနာတရားတွေလဲအားထုတ်ပြီးတော့မှဝိပဿနာနဲ့စဉ်းစားမှသဘောပေါက်တယ်သာသနာ့ဘကပုဂ္ဂိုလ်တွေကတမာရီဖြစ်ရင်တမာရီတတ်ဖြစ်နေတာကိုဝိပဿနာရှုနည်းမှရှိမှမရှိပဲ They don't know that one must observe so as to know that physical and mental phenomena are continuously rising and passing away, that they are just impermanent, suffering, and non-self phenomena, because they do not know when they attain concentration, only Samādhi arises. If people who are in the presence of Sasana attain Samādhi because they have general knowledge from hearing previously that there are only physical and mental phenomena, that they are only anicca, dukkha, anatta. If they concentrate on the phenomena that are arising at the six sense doors in their own mind and body process, whenever they are concentrated, they come to see the rising and passing away part by part. ယုံနံတွေဟာခဏမစဲဖြစ်ပြနေတယ်မမြဲတဲ့တရားပဲဒုက္ခအနတ္တတရားပဲဒါတွေသိအောင်ရှုရမယ်လို့ဆိုတာသူတို့မသိဘူးမသိတော့သူတို့မှာတမာရီဖြစ်ရင်တမာရီဖြစ်ရုံပဲရှိတယ်သာသနာရင်းပုဂ္ဂိုလ်တွေကတမာရီဖြစ်လာလို့ရှိရင်ယုံနံတရားတွေပဲအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတွေပဲလို့စောစောကလည်းကြားသိထားတဲ့ဘ ഹു တုတရှိလို့ကိုယ်တည်းမှာဓဝရ6ပါးကဖြစ်နေတဲ့တရားတွေကိုစိတ်ဆိုင်လိုက်လို့ရှိရင်စိုက်ရာမှာအပိုင်းနဲ့အဖြစ်အပျက်ကလေးတွေထင်လာတာကို Therefore, what the Buddha taught, if concentration arises, then insight knowledge arises, is also true according to his teaching. If Samādhi arises strongly, no matter where one focuses on the body and observes, one must know distinctly the observed object one by one, part by part. ဒါကြောင့်တမာရီဖြစ်ရင်ဉာဏ်ဖြစ်တယ်လို့ဘုရားကဟောထားတယ်ဟောတဲ့အတိုင်းလည်းဟုတ်တယ်တမာရီသာကောင်းကောင်းဖြစ်လို့ရှိရင်ကိုယ်ထဲမှာဘယ်နေရာဖြစ်ဖြစ်စိတ်ဆိုင်ပြီးရှုလိုက်လို့ရှိရင်ရှုရာကနေတစ်ခုချင်းတစ်ခုချင်းတစ်ပိုင်းစီပိုင်းခြားပြီးသိရမှာပဲ Now starting here with the rising and falling of the abdomen, one observes the physical and mental phenomena at the six sense doors the moment they arise. Before Samādhi has arisen, how can one know physical and mental phenomena? Only when concentration arises, one comes to know physical and mental phenomena separately with every note. Knowing physical and mental phenomena separately is not all. With every noting, one comes to see that with every noting, when one notes the objects once, they disappear once. When one notes them another time, they disappear another time. They arise and are known part by part. အခုဒီမှာဖောင်းနာပိန်နာကစပြီးတော့ဓဝရ6ပါးကဖြစ်ခိုက်ယုံနံတွေရှုနေကြတယ်
Tamari မဖြစ်သေးခင်ကတော့ရုပ်နာမ်တွေဘယ်သိအောင်လဲတမာရီဖြစ်လာတော့မှတ်တိုင်းရုပ်တရားနဲ့နာမ်တရားပိုင်းခြားသိလာတယ်ရုပ်တရားနာမ်တရားပိုင်းခြားသိအောင်မကဘူးမှတ်တိုင်းအာယုံလေးတွေဟာတစ်ခါသိလိုက်တစ်ခါပျောက်သွားလိုက်နောက်တစ်ခါသိလိုက်တစ်ခါပျောက်သွားလိုက်တပိုင်းစီဖြည့်ပြီးထင်လာတာကို For people who are practicing meditation properly, the rising and falling are not all. They observe everywhere. They observe seeing, they observe hearing, they know the objects separately, part by part, one by one. Therefore, people who have concentration really know correctly. When Samadhi Sambojjhanga arises, then wisdom arises for sure. Among Sila, Samadhi and Panya, these three, if one is fulfilled with the middle part, Samadhi Sambojjhanga, then one will become fulfilled with the final part, wisdom. Panya is Dhammavijaya Sambojjhanga. We have already discussed this. တရားအထုတ်လို့အချိုးစားကြနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာဖောင်းနာပိန်နာတာမဟုတ်ဘူးဘယ်ကရှုမြင်ရာကရှုကြားရာကရှုအပိုင်းတွေတစ်ခုစီလေးတွေပိုင်းခြားသိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်တမာရီရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဟုတ်တိုင်းမှန်စွာတကယ်ကိုသိတာတမာရီတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်လာတဲ့အခါပညာဖြစ်လာတာပေါ့သီလတမာရီပညာသုံးခုထဲမှာအလယ်ပိုင်းကတမာရီတန်ဖို့စဉ်ပြည့်စုံလာရင်အဆုံးပိုင်းပညာကပြည့်စုံလာတယ်ပညာကဓမ္မဝိဇ္ဇယတန်ဖို့စဉ်အဲ့ဒါဟောခဲ့ပြီ What is the cause for the arising of Samadhi Sambojjhanga? Yatha ja anupanasa Samadhi Sambojjhangasa ubhado hoti tanja bhajanati. Yatha ja because of what cause also hot there is. Ubhado the arising Samadhi Sambojjhangasa of the enlightenment factor of concentration. Anupanasa that has not arisen yet. Bhajanati one knows. Tansa that cause as well. တမာရီတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ခြင်း၏အကြောင်းကဘာပါလဲယထာစအနုပ္ပန္နတတမာရီတန်ဖို့စဉ်ကတ္တဥပ္ပါရောဟောတိတင်စပစာနာတိယထာစအကျင့်အကြောင်းကြောင့်လေအနုပ္ပန္နတမဖြစ်ပေါ်သေးသောတမာရီတန်ဖို့စဉ်ကတ္တတမာရီတန်ဖို့စဉ်ဤဥပ္ပါရောဖြစ်ပေါ်၍လာခြင်းသည်ဟောတိဖြစ်၏တင်စထိုကြောင့်ကိုလည်းပစာနာတိသိ၏。 This means that one also knows the cause for the arising of Samadhi Sambojjhanga. There are also causes for the development of the Samadhi Sambojjhanga. If one pays proper attention to Samatha Nimitta object, then Samadhi arises. Samadhi Nimitta are Samatha Nimitta's objects. If one is able to pay attention to the Samatha Nimittas so that concentration arises, then it is said that Samadhi Sambojjhanga arises. တမာရီတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ခြင်း၏အကြောင်းကိုလည်းသိပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီတမာရီတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ပွားရခြင်းအကြောင်းတရားတွေလည်းရှိတယ်တ
သမထနမိတ်တမာရိနမိတ်ကိုတင့်စွာနှလုံးသွင်းလို့ရှိရင်တမာရိဖြစ်ပါတယ်တဲ့တမာရိနမိတ်ဆိုတာဟာသမထအာယုံနမိတ်တွေပဲသမထအာယုံနမိတ်တွေကိုတမာရိဖြစ်အောင်နှလုံးသွင်းတတ်ရင်တမာရိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်တယ်လို့ဆိုပါတယ် How does Vipassana Samadhi arise? Now, for people who are practicing Vipassana, they have Vipassana Samadhi. If one understands the method of practice of Vipassana, if one concentrates and observes according to this method, concentration rises. After focusing on observing whatever arises according to the instruction given by the teachers, if the mind wanders, one observes the wandering mind. Then one returns to noting the user object. After some time, the mind becomes calm, tranquil, and concentration rises. This is a cause for the arising of Samadhi. Paying attention so that concentration rises. ဝိပဿနာတမာရိကဘလို့ဖြစ်ပါသလဲအခုဝိပဿနာရှုနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာဝိပဿနာတမာရိပေါ့ဝိပဿနာရှုပုံရှုနည်းနားလည်နေလို့ရှိရင်အဲ့ဒီနည်းတိုင်းစူးစိုက်ရှုလိုက်လို့ရှိရင်တမာရိဖြစ်တာပဲဆရာသမားတွေညွှန်ကြားထားတဲ့အတိုင်းပေါ်ရာလေးစူးစိုက်ပြီးတော့ရှုစိတ်တွေပြန့်လွင့်သွားရင်ပြန့်လွင့်တဲ့စိတ်ကလေးလိုက်ရှုပြီးရင်ရှုနေကြအာယုံပြန်ပြီးရှုလိုက်တော့တော်ကြာတော့စိတ်ကလေးကငြိမ်သွားတယ်တည်သွားတယ်တမာရိဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါတမာရိဖြစ်ကြောင်းတရားဟာတမာရိဖြစ်အောင်လို့နှလုံးသွင်းမှုပဲတဲ့ What are the 11 causes for the arising of Samadhi Sambojjhanga? The commentators have explained 11 causes for the arising of Samadhi Sambojjhanga. These causes for the arising of Samadhi Sambojjhanga have been written as verses here for remembering. Number 1, cleanliness of the body and the things that one uses. Number 2, balancing the faculties. Number 3, one must understand the Samadhi Nimitta, sign of concentration, object of concentration. Number 4, if the mind is too active, one must calm it down. Number 5, if the mind loses power, one must energize it. Number 6, one must gladden the mind. Number 7, when faculties are balanced, observe regularly. Number 8, incline the mind to brightness so that concentration arises. Number 9, avoid people with scattered minds. Number 10, associate with people who are calm and have attained concentration. Number 11, reflect on jhana vimokha. တမာရိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ခြင်းအကြောင်း7ပါးဆိုတာဘာပါလဲအထကရာဆရာကဧကတတ7ပါးသောတရားတွေဟာတမာရိတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ခြင်းဤအကြောင်းတရားတွေပဲဆိုပြီးတော့ပြထားတယ်အဲ့ဒီတမာရိဖြစ်ခြင်းအကြောင်းတွေဒီမှာဆောင်ပုဒ်အနေနဲ့မှတ်ရအောင်စီထားတယ်နံပါတ်1ဝိထုတန်ရှင်းစင်ကြယ်ခြင်းနံပါတ်2
အိန္ဒြေညီမျှခြင်း နံပါတ်3တမာတိနမိတ်ကိုနားလည်ရမယ်နံပါတ်4စိတ်ကတက်ကြွနေလို့ရှိရင်နှိမ်ပေးရမယ်နံပါတ်5စိတ်တွေအာရုံနေရင်ပြည့်မြောက်ပေးရမယ်နံပါတ်6စိတ်ရှင်လန်းစေရမယ်နံပါတ်9ညီမျှနေတဲ့အခါမှန်မှန်လေးသာလိုက်ပါနံပါတ်8တမာတိဖြစ်အောင်အားထုတ်မယ်လို့စိတ်ညွှတ်ထားပါနံပါတ်9ပြည့်လွင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုရှောင်ကျဉ်ပါနံပါတ်10တမာတိရပြီးတည်ကြည်နေတဲ့ပုံကိုယ်ကိုမှီဝဲပါနံပါတ်17ဇံဝိမောက္ခတွေကိုဆင်ခြင်ပါ Among the 11 causes of arising of Samadhi Sambhojjhanga, what does cleanliness mean? Cleanliness, balancing the faculties, being skilled in the nimitta. Otu Visada Kiriyata. Maintaining cleanliness of objects. Object means one's own body. Cutting one's fingernails and toenails if they are long. Cutting one's hair if it is long. Taking showers, one must clean one's own body. Washing one's clothes if they are dirty. Taking out the trash, walking so that one's own body and the things that one uses are clean is cleanliness of objects. If people who are practicing meditation are clean, the mind will be clear. Concentration will also arise and insight knowledge will also arise. တမာရိတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်ခြင်းဤအကြောင်း7ပါးထဲမှာဝိထုတန်ရှင်းစင်ကြယ်ခြင်းဆိုတာကဘာကိုဆိုလိုပါလဲဝိထုတန်ရှင်းညီမျှရှင်ကျွမ်းကျင်နမိတ်မှာဝိထုဝိတ္တကရိယတာဝိထုတန်ရှင်းစင်ကြယ်ခြင်းကိုပြုခြင်းဝိထုဆိုတာကမိမိကိုယ်ပဲလက်သေးခြေသေးတွေရှင်းနေရင်ဖြက်ပြစ်ခေါင်းကသပင်ရှင်းနေရင်ရိပ်ပြစ်ရေမိုးချိုမိမိကိုယ်ကိုတန်ရှင်းစင်ကြယ်အောင်လုပ်ရမှာကိုအဝတ်တွေညစ်ပေနေလို့ရှိရင်လျှောအမိုက်တွေလှဲအဲ့ဒီလိုမိမိကိုယ်နဲ့အသုံးဆောင်တွေတန့်ပြန့်အောင်လို့လုပ်ပေးခြင်းဟာဝိထုတန့်စင်တာပဲတရားအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာတန်ရှင်းစင်ကြယ်တော့စိတ်ကြည်လင်ပြီးတော့တမာရီလည်းဖြစ်တယ်ဉာဏ်လည်းဖြစ်တယ် Why can balancing the faculties be a cause for the arising of Samadhi Sambhojjhanga? Indriya Samatha Patipantanada. This means that one must be complete in balancing the faculties. If one faculty is not balanced with another, if one is in excess, one's work cannot be accomplished. There are 5 faculties: faith, Saddha, effort, Vīriya, mindfulness, Sati, concentration, Samādhi, wisdom, Panya. Among these 5 faculties, if faith is in excess, then concentration and wisdom do not arise. Some people, because of excessive effort, the mind scatters and they do not make progress. Some people, because of excessive concentration, that focuses on a stronger object, also do not make progress in meditation. Some people, because of having a lot of wisdom that investigates and reflects
are thinking and examining, so their meditation does not improve. အိမ်တွေညီညာခြင်းကတမာရီတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းဘာကြောင့်ဖြစ်ရပါသလဲအိန္ဒိယသမတ္တပရိပါဒနာတာအိမ်တွေညီညာခြင်းကိုပြီးစေရမယ်တဲ့အိမ်တွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုမညီမျှပဲတစ်ခုခုကလွန်ကဲနေလို့ရှိရင်အလုံးလုံးလို့မဖြစ်ဘူးတဲ့တရားဝရိယတတိတမာရီပညာဆိုတဲ့အိမ်တွေ၅ပါးရှိတယ်အဲ့ဒီအိမ်တွေ၅ပါးမှာတရားကများလွန်းနေရင်လေတမာရီတွေဉာဏ်တွေမဖြစ်ဘူးတချို့ကဝရိယတွေလွန်ကဲလွန်အားကြီးတော့စိတ်ပြန့်လွင့်နေတယ်မတက်ပြန်ဘူးတချို့ကတခုတည်းတော့အာယုံမှာစူးစိုက်လွန်အားကြီးနေလို့တမာရီလွန်နေလို့တရားမတက်တာလည်းရှိတယ်တချို့ကစူးစမ်းဆင်ခြင်နဲ့ပညာတွေများပြီးဆင်ခြင်သုံးသပ်နေတာနဲ့တရားကမတက်ဘူး Faith and wisdom must be balanced. The meditation teachers must teach this. One must work so that concentration and effort are also balanced, because the Venerable Sona had too much effort. He had to reduce it after doing walking meditation, because the Venerable Ananda also had too much effort. He had to reduce it. Only when they reduced effort that was excessive, their faculties became balanced. Thus, their meditation progressed. Therefore, one must work so that faith and wisdom, effort and concentration are balanced. If a single faculty is in excess, reduce the excessive one. Also, when a faculty is lacking, one has to increase it so that it is strengthened. If one does so, concentration will tend to improve. တရားနဲ့ပညာကိုညီမျှပြီးပေးရမယ်ကမ္မထမ်းဆရာတွေကဟောပေးရတာပေါ့တမာရီနဲ့ဝရိယကိုလည်းညီမျှအောင်လုပ်ပေးရတယ်ရှင်သောနာမထေရတို့ဝရိယလွန်တော့ရော့ရတယ်ရှင်အာနန္ဒမထေရလည်းဇင်းကြံလျှောက်ပြီးတော့တရားအားထုတ်လွန်အားကြီးလို့လျှော့ရတယ်ဝရိယများနေလို့လျှော့လိုက်တဲ့အခါကျမှညီမျှသွားတယ်အဲ့ဒီတော့မှတရားတက်သွားတယ်ဒါကြောင့်တရားနဲ့ပညာဝရိယနဲ့တမာရီညီမျှအောင်လုပ်ပေးရမယ်တဲ့တခုခုလွန်နေလို့ရှိရင်လွန်တဲ့ဟာလျှော့နေတဲ့ဟာလည်းပဲအားတက်လာအောင်အားပေးဖို့လေအဲ့ဒီလိုဆိုရင်တမာရီတိုးတက်ပြီးတော့လာတတ်ပါတယ် What is the meaning of one must understand the Samādhi Nimitta, the sign of concentration? One must be skilled in the Nimitta. This means that one must understand the Samādhi Nimitta, sign of concentration. For Samatha Samādhi, one must understand the method of practice to observe the object of Samatha. After understanding the method, when concentration is weak, if one pays attention to the Samadhi practice that one has already understood, then Samadhi arises. Now, in Vipassana practice as well, one must also understand the method of thoroughly observing so that concentration arises. If one observes
thoroughly after understanding the method, one will gain concentration. တမာရီနမိတ်ကိုနားလည်ရမယ်ဆိုတာကဘာပါလဲကျွမ်းကျင်နမိတ်မှာတမာရီနမိတ်ကိုနားလည်ရမယ်တဲ့သမထတမာရီဆိုရင်သမထအာယုံကိုရှုဖို့အားထုတ်ဖို့နှလုံးသွင်းပုံကိုနားလည်ထားရမယ်နားလည်ထားတော့တမာရီအားနည်းနေတဲ့အခါနားလည်ထားတဲ့တမာရီကမ္မထံနှလုံးသွင်းလိုက်ရင်တမာရီတွေဖြစ်လာတယ်အခုဝိပဿနာကမ္မထံမှာလဲတမာရီဖြစ်အောင်စူးစူးဆိုင်ဆိုင်ရှုပုံတွေနားလည်ထားရမှာကိုနားလည်ထားလို့စူးစူးဆိုင်ဆိုင်ရှုလိုက်လို့ရှိရင်တမာရီဖြစ်ပြီးတော့သွားပါတယ် Why is calming the mind among the 11 causes for the arising of Samadhi Sambhojanga? If active, calm it. If sluggish, energize it. The mind should be gladdened at the appropriate time. Samaye Chaitasa Nikanata. Sometimes, if the mind is too active, one must calm it down. Samaye Chaitasa Bhaganata. Sometimes, if the mind is inert, the sluggish mind must be energized. Samaye Chaitasa Sambhasanata. Sometimes the mind, after becoming disinterested, does not have any strength. At this time, the mind must be gladdened. တမာရီတန်ဖို့စဉ်ဖြစ်ခြင်း၏အကြောင်း17ပါးထဲမှာစိတ်ကိုနှိမ်ပေးရမယ်လို့ဆိုတာဘာကြောင့်ပါသလဲကြွရင်နှိမ်လင့်ကြရင်ပိရွှင်သင့်ရွှင်စေရာတမယေစိတ်တတနိဂနတာတယံတခါစိတ်ကတကြွနေလို့ရှိရင်နှိမ်ပေးရမယ်တဲ့တမယေစိတ်တတပက္ကနတာတခါစိတ်ကကြနေတယ်ကြနေတဲ့စိတ်ကိုညှိမြှောက်ပြီးတော့ပေးရမယ်တမယေစိတ်တတတံပဟံတနတာတခါတရံစိတ်ကအယတာကင်းမဲ့ပြီးတော့နေတဲ့အခါရှိတယ်တဲ့အာမတက်ဖဲနေတာပေါ့လေအဲ့ဒီအခါမှာစိတ်ကိုရှင်လန်းစေရမယ်တဲ့ဒီလိုဆိုပါတယ် Sometimes when one's meditation improves, the mind is extremely excited. When joy arises, one's mental energy also increases. Some people also make extreme effort in the practice. When the mind is too active in this way, one must calm it down. If one does not calm it down, not only will one's meditation not progress, but it can deteriorate. Therefore, for people whose minds are excited in this way, meditation teachers must teach them to calm down. If these overactive people are praised, they tend to overcome disorderly. တခါကြတော့တရားကတိုးတက်လာတော့စိတ်တွေကတိတ်ပြီးတော့မြောက်ပြီးကြွနေတဲ့အခါရှိတယ်။ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ပြီးတော့အာတက်နေတာလည်းရှိတယ်။တချို့ကလည်းပဲတရားတွေအလွန်ကဲအားထုတ်နေတာလည်းရှိတယ်။
အဲ့ဒီလိုကြွလွန်နေတဲ့အခါနှိမ်ပေးရမယ်တဲ့မနှိမ်လို့ရှိရင်တရားမတက်ယုံနေမဟုတ်ဘူးပြက်ကုန်တတ်တယ်ဒါကြောင့်ကမ္မထမ်းဆရာတွေဒီလိုစိတ်ကြနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြရင်နှိမ်ပြီးတော့ဟောရတယ်အဲ့ဒီလိုကြွနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမြောက်ပေးမိရင်တော့သွားရောပဲတခါတည်းကိုယ်ယုတ်ကာယတွေရှောက်ဖြစ်ကုန်တတ်တယ် How should one calm the mind? One must be asked to develop Sati, Sambojanga, Samādhi, Sambojanga, and Ubekha Sambojanga. Sati means mental tranquility. After discarding excessive effort, one must be asked to practice peacefully and in a relaxed way. One must be asked to practice without expecting any progress, without expecting this or that, with equanimity, regularly and without missing anything. One must be asked to practice so that tranquil samadhi arises without observing many objects, so that the mind becomes stable and tranquil with few objects. To calm the active mind is easy. It is not difficult. When the active mind is lessening in this way and becomes balanced, concentration arises. After concentration arises, vipassana insight knowledges progress stage by stage. အဲ့ဒါဘလို့နှိမ်လဲဆိုရင်ပတ္တတိတန်ဖို့စဉ်တမာရိတန်ဖို့စဉ်ဥပိ္ပခာတန်ဖို့စဉ်တွေကိုပွားပေးရမယ်ပတ္တတိစိတ်ငြိမ်းအေးမှုပေါ့လေကြောင်းကြမှုတွေဆွန့်လွတ်ပြီးတော့အေးအေးချမ်းချမ်းကလေးခက်ရော့ရော့လေးအားထုတ်ခိုင်းရမယ်တိုးတက်အောင်ဘာဖြစ်အောင်ညာဖြစ်အောင်လေမမျော်လင့်မဲနဲ့လစ်လူရှူပြီးတော့မှန်မှန်ကလေးမလွတ်တမ်းလေးပဲအားထုတ်ခိုင်းရမယ်ငြိမ်သက်မှုတမာရီဖြစ်အောင်ထိုးထိုးအာယုံတွေကိုများများရှောက်ပြီးရှုမှတ်မနေဘဲနဲ့အာယုံနည်းနည်းစိတ်တည်ကြည်အောင်ငြိမ်သက်အောင်လို့အားထုတ်ခိုင်းရတာပဲကြွနေတာကိုနှိမ်ပေးတာလွယ်တယ်မခက်ဘူးအဲ့ဒီလိုကြွနေတာလျှော့လိုက်လို့အနေတော်ကျသွားတဲ့အခါမှာတမာရီဖြစ်လာတယ်တဲ့တမာရီဖြစ်ပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်တွေအစဉ်တိုင်းတက်သွားတယ် How should one energize the mind? If the mind loses power, one must energize it. Sometimes, because one's meditation cannot progress, the mind loses strength. Some people's minds can become dejected so that they even do not want to practice meditation, so that they want to leave the meditation center. When this happens, the mind must be energized. How should it be energized? One must be encouraged so that energy arises. After reflecting on the causes for the arising of Dhamma, Vīriya, Sambojanga and Vīriya, Sambojanga. When effort declines, it is difficult to boost it. It is easy for effort to slacken. However, meditation teachers must make effort to encourage yogis. စိတ်ကိုဘလို့ပြည့်မြောက်ပေးရပါသလဲစိတ်တွေအာရော့နေရင်ပြည့်မြောက်ပေးရမယ်တခါတခါတရားကမတိုးတက်နိုင်တော့
စိတ်တွေအာရုံနေတယ်တချို့တရားကိုအာမထုတ်ချင်လောက်အောင်ကမ္မထမ်းကြောင်းကထွက်ချင်လောက်အောင်စိတ်တွေပြက်သွားတတ်တယ်အဲ့ဒီလိုခါကြတော့စိတ်ကိုပြင်းမြောက်ပေးရတယ်ဘလို့မြောက်ပေးရတယ်လေဆိုရင်ဓမ္မဝိဇ္ဇာတန်ဖိုးစဉ်ဝရိယတန်ဖိုးစဉ်ဖြစ်ကြောင်းတရားတွေနှလုံးသွင်းပြီးတော့ဝရိယဖြစ်အောင်တိုက်တွန်းပေးရတာဝရိယကြတာကိုပင့်ဖို့ရာခက်တယ်ဝရိယချဖို့ရာကလွယ်တယ်ဒါပေမဲ့ကမ္မထမ်းဆရာတွေကစူးစမ်းပြီးအားပေးရတယ် How should one gladden one's mind? One must gladden the mind at the appropriate time. Sometimes for people who are practicing meditation, the mind also does not become dejected. When one does not make progress, the mind tends to become unhappy. At this time, there are two ways gladdening of the mind. The way is to gladden the mind by arousing samvega, spiritual urgency, by alarming the mind. Another way is to arouse piti sambojjhanga, to reflect so that urgency arises. After becoming alarmed, one must contemplate the 8 causes for the arising of samvega, spiritual urgency. စိတ်ကိုဘလို့ရှင်လန်းစေရပါသလဲရှင်သင့်ရှင်စေရာတယံတခါတရားအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာစိတ်ကကြတာလည်းမဟုတ်ဘူးမတိုးတက်ဖဲဖြစ်ပြီးစိတ်မရှင်မလန်းနဲ့ဖြစ်နေတတ်တယ်အဲ့ဒီခါကျတော့စိတ်ရှင်လန်းစီပုံက2မျိုးရှိတယ်စိတ်ကို6လန့်ပြီးတံဝေကဖြစ်စေပြီးရှင်လန်းစေတာက1မျိုးပီတိပါမောက္ခတွေဖြစ်ပြီးရှင်လန်းစေတာက1မျိုးစိတ်ကို6လန့်ပြီးတံဝေကဖြစ်အောင်နှလုံးသွင်းစေခြင်းတာကတော့တံဝေကဖြစ်ကြောင်းတရား8ခုနှလုံးသွင်းရမယ်တဲ့ Due to the time concentrate, I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Master Sayadaw, which were given in the beginning. အချိန်ကန့်သတ်ကြောင်းဒီနေရာမှာတရားဟောတာကိုရပ်ပါတော့မယ်ဒီတရားဟောတာကိုအဆုံးမသတ်ခင်ကျေးဇူးတော်ရှင်မာစီဆရာတော်ဖျားကြီးထံမှအထူးမှတ်သားပွဲစကား3ရက်ကိုထပ်ဆိုကြပါအောင်စို့အဲ့ဒီစကား3ရက်ကိုတရားရဲ့အစပိုင်းမှာတော့ကဟောခဲ့ပါတယ် Number 1, the mind must be one-pointed and must not mix with raga, dosa, moha, etc. How should one establish this? One must establish this mind after seeing the characteristic of disappearance. With every noting, the objects are destroyed, disappear, are finished, come to an end. One must always know in this way. Number 1 ယာကဒေါသမောဟစသည်တို့နဲ့မရောရဘူးစိတ်တစ်ခုတည်းတည်နေရမယ်ဘလို့လို့တည်တယ်လဲဆိုရင်အပြက်လက္ခဏာလေးထင်းပြီးတည်နေရမယ်မှတ်တိုင်းအာယုန်လေးတွေဟာပြက်သွားတယ်ပျောက်သွားတယ်ကုန်သွားတယ်ဆုံးသွားတယ်အဲ့ဒီလိုအမြဲသိနေရမယ် Number 2, the saying is Samādhi bhikkhave yatha bhutam vijananti. If
concentration arises, then insight knowledge must arise. After attaining concentration, why don't these hermits with jhana attain insight knowledge? When Mahasi Sayadaw was young, after pondering over this on his own, Mahasi Sayadaw could not understand it. Later, when Mahasi Sayadaw was old, only after practicing vipassana meditation, only after reflecting with vipassana, did Mahasi Sayadaw understand. When individuals in the absence of Buddha Sasana attain concentration, only Samadhi arises. There is no vipassana method of practice. Number 2 Tamahito Bakeaway Yata Buddha Pasanadi Tamari Piyin Nyan Pia Me Sore Di Saya Yadere Tamari Pibi Baja Nyan Mepidale Pongi Myang and Eronga Kohagu Sinza Jida The Boma Paupu Now Dodo Jilama Wipatana Diarwile Ato Bido Ma Wipatana Ne Sinza Ma The Bopa De Tadana Baga Bogurega Tamari Piye Tamari Tata Pinirago Wipatana Shuni Ma Shima Meshibe. Number 3, sometimes when one's meditation improves, the mind is extremely excited. When joy arises, one's mental energy also increases. Some people also make extreme effort in the practice. When the mind is too active in this way, one must calm it down. If one does not calm it down, not only will one's meditation not progress, but it can also deteriorate. Therefore, for people whose minds are excited in this way, meditation teachers must teach them to calm down. If these overactive people are praised, they tend to become disorderly. Number 3 တခါကြတော့တရားကတိုးတက်လာတော့စိတ်တွေကတိတ်ပြီးတော့မြောက်ပြီးကြွနေတဲ့အခါရှိတယ်။ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ပြီးတော့အားတက်နေတာလည်းရှိတယ်။တချို့ကလည်းပဲတရားတွေအလွန်အကဲအားထုတ်နေတာလည်းရှိတယ်။အဲ့ဒီလိုကြွလွန်းနေတဲ့အခါနှိမ်ပေးရမယ်တဲ့။မနှိမ်လို့ရှိရင်တရားမတက်ယုံနေမဟုတ်ဘူးပြက်ကုန်တတ်တယ်။ဒါကြောင့်ကမ္မထမ်းဆရာတွေဒီလိုစိတ်ကြွနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြရင်နှိမ်ပြီးတော့ခေါ်ရတယ်။အဲ့ဒီလိုကြွနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမြောက်ပေးမိရင်တော့သွားရောပဲ။တခါတည်းကိုယ်ယုတ်ကာယတွေရှောက်ပြစ်ကုန်တတ်တယ်။ May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nirvana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. တရားနာပိဋကအားလုံးပျော်ရွှင်ကြပါစေကျမ်းမာကြပါစေအန္တရာယ်ခတ်သိမ်းယောဂခတ်သိမ်းတို့မှာလွတ်မြောက်၍နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာမြင့်မောက်ပြုနိုင်ကြပါစေသာဓုသာဓုသာဓု After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Idang me punyang
Asawakaya Vahang Hotu Idhang Me Punyang Nibbanasa Pacayo Hotu Imang no Punya Bhagang Sabasatanang Dema Sabe Sata Sukhita Bhavantu Sadhu Sadhu Sadhu. Next month Dhamma Talk will be held on the 27th of November 2022. နောက်လာတရားပွဲကတော့နိုဝင်ဘာ29ရက်နေ့ဖြစ်ပါ